Radio Publique Africaine. Radio Publique Africaine. Ni umwanya w'amakuru mu Kirundi. Kuri mikro muri kumwe na Ines Gakiza. Mwakoze kwitaba isango ry'amakuru twabateguriye kuri no munsi wa gatanu igenekerezo rya kabiri ruheshi umwaka w'ibihumbi 2023 ndabaramukije ndabaha nikaze tuyahere ku ngingo nkuru ashimikiye ko abarundi baba miliyoni 2 n'igice bari mu bukene bukabije bw'ibifungurwa kuva mu kwezi guheze kwa kane ibiharuro bitangwa n'igisata kijejwe ibifungurwa ku isi IPC. Leta y'u Burundi hamagarirwa gufata ingingo zotuma incabwenge zitabandanya kuja kuronderera ahandi uburyo bubi bakoreramwo nubwo babayemwo mu Burundi ngo nivyo bituma bagenda ku bwinshi. Mu kiganiro dukingira ibidukikije naco cuno munsi tubandanya ibijanye n'isuku rike rirangwa ahabagirwa ibitungwa. Idonido ni mukanya muraguma hasi. Nongeye kubaramutsa duhere mu gisata c'agateka kazina muntu abajejwe gushira mu ngira amategeko agenga abanyororo bakwiye kwibuka ko umufungwa afise uburenganzira bwo kwivuza co kimwe n'abandi bantu bose. Ivyo bishikirizwa n'urongo ishira hamwe riharanira agateka k'abanyororo AVDP afatiye ku mumenyesha makuru Florian Irangabiye yaramaze iminsi yankiwe kuja kwivuza hanze y'ibohero rikuru rya Muyinga kandi akitswe n'amagara. Aravye aho baba bafungiwe hatorohereza abanyororo bagwaye indwara zidakira. Jean y'abagabo asaba leta ko bene abo banyororo botezurirwa narijya amabohero yarengewe n'ubwinshi bw'abafungwa. Kurikira Jean y'abagabo arongoye ishirahamwe AVDP. Ishirahamwe AVDP riharanira agateka kazina muntu muri rusangi na cane cane akabapfunzwe mu karere kagizwe n'intara z'uburaruko useruko nizo hagati mu gihugu rimenyesha ko rikurikiranira hafi amagara y'umesha makuru Florian Irangabiye asanzwe afungiwe mu ibohero rikuru ryo mu ntara ya Muyinga nkuko ribandanye rikurikirana n'abandi banyororo basanzwe bagendana indwara zikomeye basanzwe bafungiwe mu mabohero atandukanye asanzwe ari muri ako karere. Ariko rero AVDP muri ako karere irashimishwa n'ingene nabo vyega bose batanze uburenganzira kuri Florian Irangabiye akagenda kwivuza naho vyari vyagoranye kuronka uruhusha. AVDP riributsa abajeje gushira mu ngiro amategeko agenga abanyororo ko umupfungwa ari umuntu nk'abandi afise uburenganzira bumwe nk'ubw'abantu bose kiretse uburenganzira bwo kwidegemvya. Naho usanga rimwe na rimwe abajeje gushira mu ngiro ayo mategeko usanga bavyiyobagije kumvo izi canke ziriya ku mfungwa zimwe zimwe ziba zikitswe n'amagara. AVDP rimenyesha kandi ko mu gihe mu mabohero atandukanye asanzwe arimo ibitigiri vyinshi vy'umurengera bigoye kuronka ikibanza ciharijemwo hopfungirwamwo bene abo bapfungwa bagendana indwara zikomeye. Ahubwo AVDP rigasaba nyabuna abo vyega bose ko botezurira abapfungwa basanzwe bagendana indwara z'intakira kuko bitakozwe uko abo bagendana indwara z'intakira bishobora kubaviramwo no kwitaba Imana kubera baba bapfungiwe mu kibanza kitaborohereza mu bijanye no kubaho. AVDP rikavunira akagohe abajeje gukurikiranira hafi ubuzima bw'abanyororo ko boza barubahiriza amategeko kuri bose kuko ufashije umunyororo ubu nakoze igikorwa ciza gishimwa n'Imana kandi neza ntibora. Kandi AVDP rimenyesha ko uzi gukora neza ntabikore bice muhindukira icaha. Atukiri muri ico gisata nyene c'agateka kazina muntu bamwe mu bapolisi b'igihugu bamaze iminsi bimonogoje mu vyo guhonyanga agateka kazina muntu kiretse kugandagura abanyagihugu. Abapolisi baravugwa cane no mu bikorwa vy'ugusahura abanyagihugu. Ni inkuru ya Elvis niyo mwongere. Akarorero ka hafi nako kwigenekerezo rya 2023 ku kwezi guheze aho umunyezamu yitwandagije Imana ja asanzwe acungera isoko riri ku mugwa mukuru wa komine Mabayi mu ntara y'Ibitoke
mbere yarashwe n'umupolisi yitwa Alegisi igihe yariko ararengana aja ku kazi kiwe. Uwo mupolisi akaba yari yamye ashwana muri bumwe mu bubare buraho ku mugwa mukuru wa komine Mabayi. Ico gihe mbere uyo mupolisi yararashe n'amasasu menshi. Mu gisagara ca Bujumbura naho umunyororo wo mwibohero rikuru rya Mpimba yitwa Sheriff yararashwe araswa n'umupolisi acungera iryo bohero. Uwo munyororo yahoweko yagomba gutoroka ibohero. Amakuru twakuye kuri iryo bohero nuko uwo munyororo yarasiwe ahari igikoni kandi araswa yamaze gufatwa. Ivyo vyabaye igenekerezo rya 11 z'ukwezi kwa kane uyu mwaka. Aho nyene mu gisagara ca Bujumbura muri zone Nyakabiga hamaze imisi havugwa ubusuma ku mabarabara gabura Nyakabiga ya kabiri n'iya gatatu kuva ku gicenda gushika ku g14. Amakuru ava mu Nyakabiga avuga ko abakora ubwo busuma baba bambaye umwambaro w'igipolisi bitwaje inkoho bari mu modoka itagira imparati bagenda barasahura abantu ivyo baba babasanganye. Umaze kumenyekana muri abo polisi nk'uko abanyagihugu bo muri zone Nyakabiga babivuga n'uwitwa Atanazi. Ahandi havugwa abapolisi bahotera abanyagihugu bakanabasahura utwabo ni muri komine Kayogoro mu ntara ya Makamba. Abanyagihugu muri komine Kayogoro bakidogera abapolisi ko batubahiriza ibibanza bagenzuriramwo abarengana ico bita point de contrôle mu rurimi rw'igifaransa, bigatuma bahohotera abanyagihugu bakabasahura utwabo. Nayo abunguruza abantu n'ibintu bakabaka ibiturire bakabareka bakarengana. Iyo ngingo ikaba yari yafashwe n'ubushikiranganje bw'umutekano yasaba abapolisi bose gukorera ku birindwiro bizwi n'amategeko. Tubandaniza no makuru mu gisata c'intwaro. Ubukene bw'ibikoresho hamwe n'imishahara idakwiye ngo ni bimwe mu bituma haba abaganga b'abarundi baja kuronderera akazi mu bindi bihugu. Uwo ni umwihwezo w'umwigisha muri za kaminuza Libera Ntibashira kandi afatiye ku baganga b'abahinga baguma bata akazi kabo ku bitaro vyitiriwe umwami Khaled. Ku bwa Libera Ntibashira kandi igenda ry'abo baganga ritegwa hanini n'uburyo bubi bakoreramwo hamwe n'ubwo babayemwo. Kurikira Libera Ntibashira kandi n'umwigisha muri kaminuza. Icambere cyo novuga nuko ntibitangaje ko abantu bagenda kubera mu Burundi incabwenge nta kibanza kininiya cyane zifise. Fatiye kunuze kukibazo c'abaganga, icambere coco leta itegeza gukora ibintu bitatu. Icambere no kuvuza abanyagihugu, icakabiri no kubigisha, icagatatu no kubagaburira. Mu gihe rero Uburundi bwaramuye abaganga bakwiye bakanaja mu Faransa kunonosora bimwe bita specialisation, abo baganga bagacagumayo n'abatashe bagati igihugu kubera imigambi n'imigabo leta idafise yo guha ikibanza icabwenge ngo leta ibahe n'uburyo bukwiye kugira bakore bafite ibikoresho bikwiye. Aho rero sinavuze ivyerekeye agashahara. Murabona ubukene bwabaye ndanse mu gihugu, ifaranga ry'u Burundi riguma rita agaciro, no kuvuga ko umushahara baronka atacumaze. Arico gituma rero abaganga bo kuri Rwakareze n'abatagiye baje gukora muri privé kugira bashobore gutunga umuryango wabo, bashobore kwigisha abana babo. Notanga akarorero, murazi neza yuko Uburundi abategetsi bamwe bamwe bashize imbere ivy'umupira w'amaguru. Umukinyi w'umupira w'amaguru iyo ahinduye umugwi akinamwo, murazi neza ingene bamugura amahera menshi. Ariko Uburundi bwaremeye buraheba incabwenge zigishije bakaba bize ku buryo bw'igihugu, hanyuma bakemera bakabahebera hanze. Ico nshaka kuvuga nuko ikosa sasi ry'abaganga kuva na kera abarundi bamye baja kwisumamwo mu gihe hari ashaka kuvuga bajibanamba. N'ubu rero abaganga jewe wari we wese arabatahura kubera barafise ubumenyi, hanyuma hari ibihugu bibakeneye mu Faransa mu karere canke ibihugu bibanye vyo Burundi. Niyo politike ya leta idashira imbere imigambi yo kuvuza bikwiye abarundi, kutitaho ineza y'abarundi. Libera Ntibashira kandi havuga ko ukugenda kw'abo baganga bitera gahombo kanini ku gihugu, agasaba abategetsi b'u Burundi gufata ingingo zibereye zotuma izo ncabwenge zitabandanya kugenda. N'ubunyene umwigisha muri kaminuza Libera Ntibashira kandi ni ibintu bibabaje cyane kubona ari abaganga bo kuri Rwakarede. No kwibutsa yuko hospital Rwakarede ariyo ifasha kwigisha abaganga, gutegura abaganga. Murumva neza Uburundi buhomba kabiri. Ubwa mbere bwo abarundi bafise abaganga bakwiye babavura, ubwa kabiri abanyeshuri bariko biga ivy'ubuganga nabo nyene ntibafise abarimu bakwiye
bategura ico nshaka kuvuga nagahombo kanini ku gihugu murumva neza yuko mu myaka 5 10 20 Uburundi buzoba bufite ingorane zikomeye cyane mu gisata c'ubuganga kubera abanyeshuri ko bariga bafise abahinga bakwiye kugira babigishe biteguriye kuba abaganga mu ncamake rero novuga yuko abategetsi bafise ubushobozi bwo guhindura ibintu bo kumva ko kamo gaterwa n'abagwayi kugira bikwita gashi bige neza ico kibazo ingene bo gitorera umuti abaganga batahuke incabwenge zitahuke zironka uburyo gushobora kuvura mu bisata bitandukanye hanyuma n'agashara gakwiye baronke naho baba amashuri bigishirizamwo abana nayo nyine naboneke kuko mu bibajana hanze ivyo byose birimwo kudashobora kwigisha abana neza babo kudashobora kuhagaburira kubera uburyo buke kudashobora gukora neza ngo bavura abarundi bisunze ivyo bize kubera ibikoresho bike hanyuma rero nta politiki nayo nyiriho yo gushiraho ubuhinga bwa none kuko murazi neza yuko ubuhinga bwo gutera imbere nta vyuma bishasha vyo gupima bigugwa igituma abaganga batabakomoka tukiri muri ico gisata nyene c'intwaro mu rukurikirane rw'amakuru ajanye n'ibitaro kira nkuko twabibasezeraniye ku munsi w'ejo uyu munsi tubabwira uruhara rwa Charles Ndagijimana yahoze arongoye sentare ijejwe kubahiriza ibwirizwa shingiro mu mugambi wa bamwe mu bategetsi b'igihugu ukwigarurira ibitaro kira babanje kwigizayo abanyamitahe minini muri ivyo bitaro. Josiane Muzaneza. Inyuma yaho umushikiranganje Tade Ndikumana yanyiwe ko leta yivanga mu itunganywa ry'ibitaro kira havuye hatumwa kw'inama iyo nayo ikaba yari igamije guhinyanyura amategeko ashinga ibitaro vyigenga vyakira aha umukenyero wakoreshejwe naho wahavuye usendwa wari wo gusaba ko ivyo bitaro vyogengwa n'amategeko agenga ico bita société mixte mu gifaransa no kuvuga amashirahamwe yashinzwe na leta ariko akabahurikiyemwo n'abanyamitahe bigenga ivyo bakaba ariko baravyankiwe ndetse binatera imari nyinshi gushika ico kibazo bagishira mu minwe y'abanyamategeko abo nabo baraheza bereka leta ko ivyo bitoshobokana cane cane ko uretse ko atariyo yashinze ivyo bitaro inafisemwe umutahe muto cane ugereranije n'uwabigenga kuva ico gihe ibintu vyaciye biba nk'ibicureha gushikaho president Ndayishimiye yashikiririye ubutegetsi mu mwaka wa 2020 uyarongoye igihugu muri kino gihe nk'uko amakuru dukura mu banyamitahe b'amashirahamwe ya leta abimenyesha ngo imbere yo kubaza canke ngo atohoza aho ingorane zihagaze yihutiye nyabo na kwirukana mu mabanga yo kurongora ishirahamwe Sokabu umupfasoni Trinitas Girikushaka amuziza ko batashoboye guhagararira inyungu z'igihugu niko guca yikora kuwaramutwa sentare ijejwe kubahiriza ibwirizwa shingiro umushinga ntahe Charles Ndagijimana ayo mabanga yayinjiyemwo mu mwaka wa 2020 umuzo rero wa Charles Ndagijimana nk'urongo yishirahamwe Sokabu ari naryo rifise umutahe munini mu baserukira leta mu bitaro kira waje ugaragaza ko inforo yiwe ari yo kwihagira koko ivyo bitaro ibi tubivuga twishimikije intahe twahawe na bamwe mu banyamitahe bigenga babonye ingene iyo ntumwa ya leta yaje igomba guhindura ibintu byose byari byarashinzwe n'imbere y'uko ivyo bitaro bitangura kubakwa yongera inasuzugura wararongoye ico gihugu yego nshingwa ntwaro ariwe muganga David Pilo ayo makuru amenyesha ko inama ya mbere Charles Ndagijimana yajemwo nk'uri mu rwego nshingwa ntwaro yabaye kwa 19 ruhuhuma umwaka wa 2021 kuko mu mwaka wa 2020 atanama zigeze ziba kubera ikiza ca covid ico gihe yashitse yihagira ijambo kuko yari afise amakuru yose y'ingene ubutunzi bw'ibitaro kirabwifashe neza ku buryo bari banatanguye kubaka iyindi nyubako kugira bagura ivyo bitaro iryo soko rya RPA mu banyamitahe bari muri iyo nama rimenyesha ko ijambo rya mbere yashikirije ryagira riti nduguriye twamugina naho muri ko mugomba kugurura ibitaro abanyamitahe tugwaye gusumba abagwayi mwakira kuko bitumvikana ingene ibitaro nk'ibi vyogumizwa mu minwe y'abigenga kandi leta ifitemo imitahe ndugaye twamugina ico gihe nabo nyene baramwiyamirije nk'uko bari babikoze igihe umushikiranganje w'amagara y'abantu Tade Ndikumana yatangura kuzana ico ciyumviro niko guca ategeka ko nk'icegera c'urongoye urwego nshingwa ntwaro iyo nama ihagarara gushika bamweretse ingene amafaranga yose yinjiye be nayasohotse yakoreshejwe niho hacafundikwa ko barondera umuhinga bita mu gifaransa commissaire aux apports kugira ngo ibintu bije mu muco ico gikorwa ariko kikaba kitoroheye uwo muhinga kuko uburongo yishirahamwe Sokabu ariwe Charles Ndagijimana yaguma muburagiza amusaba kuza aramuha ku mwanya amaraporo y'ivyo ariko arakora ivyo uwo muhinga yamuhakaniye amumenyesha ko ataraporo yomuha kubera ko uwuzifite ku burenganzira ari urongo y'ibitaro wenyene niko guca tangura guca hasi kubura hejuru ngo bikunda shigwe mu kibanza
co mushoboza kuza aragenzura ubutunzi bwose bw'ivyo bitaro. Mu kurindira ko igikorwa c'uyo muhinga kirangira ngo hatangwe ivyegeranyo, yabaye arigira inama yo kugondoza abanyamahanga ba Swiss Med ari nabo bafise imitahe myinshi hambavu yuko ari nabo batanguje ivyo bitaro, abasaba ko bomugena akaba ari warongora urwego nshingwa ntwaro. Iyo nama yabaye mu kwezi kwa Munyonyo umwaka wa 2021 kwi hoteli Robert Vedder. Ni nkuru tuzogarukako. Urakoze Josiane Muzaneza. Abarundi bahungiye mu makamba atandukanye y'impunzi mu gihugu ca Tanzania bavuga ko ingingo yo gufata amatongo atamigambi iriko irarangurirwamwo ari uburyo leta yatoye bwo kunyaga abarundi bahunze. Abo barundi bavuga ko iyo ngendo atari nziza kuko leta zabikoze muri kahise zazanye amatati y'amatongo adahera hagati y'abahungutse n'abasangwa, bagasaba ko uwo mugambi wohagarikwa. Kurikira bamwe mu mpunzi bayaze n'uruganda rwa RPA. Itongo ry'umuntu yahunze usanga ritagira ikiraba, usanga ishamba ryarakuze, hanyuma umuntu aba yarahunze urumva ko iyo tongo cyangwa parcela yiwe aho hantu haba hagaragara. Ni uburyo rero leta irafata kugira ngo ifate amatongo y'abantu bahunze. N'uburyo bwo gushaka kunyaga amatongo y'abantu bahunze, kuko nta matongo y'umuntu aba ari mu gihugu c'amavukiro aba abuze ico akoreramo. Nta tongo riba rigaragara, aho usanga mwe n'itongo adashobora kuranguriramwo imigambi, kandi leta nayo irafise amatongo yayo iranguriramwo imigambi atari mu matongo y'abenegihugu. ahubwo ubwo batwara amaze kubugira, nico gituma naho usanga abantu bariko barondeza amafaranga yo guhunguka, ngo bariko barafata ingingo ngo zo guhungura. Bamwe nta naho bafise boja, n'uwotanga n'umuliyoni nta naho bafise boja, kubera izo ngingo leta iriko irafata zo kunyaga amatongo abanyagihugu. Twebwe rero twagomba gusaba ko iyo ngingo itoshigwa mu ngiro, ahubwo amatongo y'abantu bahunze, amaparisera, eka ibintu byose vyasizwe n'umuntu yahunze ko vyorabwa bigakurikiranwa n'iyo leta nyene, bigakurikiranwa n'amategeko, aho atamuntu yo kwiharira ivy'umuntu yahunze. Twagomba gusaba rero ko ivyo bintu byohagarara, amatongo y'abahunze, amaparasera y'abahunze, iyo vyose umuntu yahunze yasize ko bitohava bifatwa ngo bije mu minwe ya leta canke uwo ari we wese ngo vyihagire. Uko bigena kose vyotaha. None ko bavuga ngo rero duhunguke, ntidutahe. Uwuzohunguka agasanga itongo ryiwe ryahawe uwundi muntu canke ririmwo leta, mwumva uwo muntu azoca ajahe? Ibi rero vyagiye biba kuva kera za 1972 aho usanga amatongo y'abantu bahunze leta yishikiriza mbere ikanayaha n'abandi bantu. Vyatumye imbere gushika n'uno musi injyane z'amatongo z'abahunze n'abahungutse gusanga gushika n'uyu musi ntibirahera. Ni naho nico gituma haje iryashirahamwe rya SNTB, mugabo murabona ko gushika n'uyu musi injyane z'amatongo zikihari, ziturutse ku migambi leta yagiye ishiraho kwihangira amatongo y'abahunze. Nari nabibabwiye mu ntango, abarundi barenga 2,300,000 bari mu bukene bukabije bw'ibifungurwa guhera mu kwezi kwa kane. Ivyo biri mu cegeranyo c'igisata kijejwe gusesangura ivy'ibifungurwa ku isi IPC. Bimwe mu bituma haba iryo hungabana n'umwimbu utagenze neza kumvo zitandukanye, harimo ibirere, ikena ry'ifumbire n'ubukene bw'igitoro. Eric Niyonzima. Mukiringo igisata IPC cyakoreyeko umwihwezo waco mu kwezi kwa kane no kwa gatanu. Ikiringo IPC ivuga ko yuhanirana n'igabanuka ry'ibifungurwa haba mu ngo canke mu masoko. Kubwa IPC mu cegeranyo cayo yasohoye kwa 31 Rusama, muri ico gihe abantu bagera ku miliyoni 2,320 bangana n'ibice 19% vy'abarundi bari bugarijwe n'inzara ku buryo bakenera imfashanyo. Muri abo bagera ku 105 barashonje cane, bakaba baharugwa mu bakenera imfashanyo vyihuta. Abo banyagihugu bangana n'igice kimwe kwijana c'abanyagihugu bose b'abarundi, na ibice 18% bahungabanijwe no kubura ivyo bafungura. Kubwa IPC rero mu kiringo co kuva mu kwezi kwa gatandatu kugera mu kw'icenda, ikiringo gihurirana n'imbura ry'imenshi, abanyagihugu bahungabanijwe n'ubukene bw'ibifungurwa bitegekanywa ko bazogabanuka hafi kugeza ku nusu, no kuvuga ko bazova ku miliyoni 2,320 baje ku miliyoni 1,106. Kubw'ico cigwa ca IPC, ababangamiwe n'inzara bazoba babarizwa mu bantu bateshejwe izabo n'ibiza, abantu aho nikora badashobora kuhangana n'iduga ry'ibiciro mu masoko, n'abandi barundi barimwo abakozweko n'ingaruka z'intambara yo muri Ukraine. IPC rero ivuga ko ivyo vyose bifite inkomoko ku bintu bitandukanye, ni nk'umwimbu wagiye ugabanuka bitewe n'ikirere kitagenze neza, ubukene bw'ifumbire, ugushwiragira kw'imiryango bitewe n'ibiza, hatibagiwe n'iduga ry'ibiciro bitewe n'intambara yo muri Ukraine.
uyu n'umwanya rero w'ikiganiro dukingire ibidukikije tukabashikiriza igice ca kabiri c'ikiganiro kivuga ku bijanye n'isuku rike ryibonekeza mu macuniro canke ibibanza bibagirwamwo ibitungwa. Ikiganiro dukingire ibidukikije mugishikirizwa na Eloge Divin Remesha. Dukingire ibidukikije. Dukingire ibidukikije ni ikiganiro gihamagarira abanyagihugu bose mu bisata bitandukanye kumenya ko ibidukikije ari byo soko ry'iterambere n'amagara meza ku bantu no ku binyabuzima. Ikiganiro dukingire ibidukikije mugitegurirwa mukagishyikirizwa na Radio Publique Africaine ijwi ry'abanyagihugu. Ndabaramukije inshuti bakunzi b'ikiganiro dukingire ibidukikije mwama mukurikirana ku munsi wa gatanu. Mu kiganiro cy'uno munsi tubandanya turabira hamwe ibijanye n'isuku rike yibonekeza mu bibanza bimwe bimwe bibagirwamwo ibitungwa abenshi bita amacuniro. Muri kino kiganiro kandi turi kumwe n'abatumire babiri, abo nabo bakaba bazwi nk'abaharanira ikingirwa ry'ibidukikije. Uyu munsi batuyagira ibiranga amacuniro akwije ibisabwa, icyokorwa kugira ngo ayo macuniro adafise utunenge aboneke, hamwe n'uruhara rwa bamwe n'abandi kugira ngo bishoboke. Kuri mikro muri kumwe na Eloge Divin Remesha, nkaba ndabahaye ikaze. Mwarumvise mu gice ca mbere ca kino kiganiro twahariye isuku rike mu bibanza bibagirwamwo ibitungwa ko bifise ingaruka mbi haba ku buzima bw'abanyagihugu eka no kubidukikije byose muri rusangi. Imbere yuko tuja mu idonido ku ngingo zigize ikiganiro cy'uno munsi, mutwemerere tubibutse bamwe mu banyagihugu twaganiriye bo mu mihingo itandukanye bavuga ko isuku ari umugani mu macuniro abegereye. Muri quartier Ruziba iri muri zone Kanyosha hafi iruhande y'uruzi rwa Mugere, nta kintu na kimwe kigaragaza ko hari amacuniro kihari. Afite inkomi yarara ni ibintu by'ibiterasoni agahomera bunwa, inyama zihabagirwa niho kurya umwanda. Turibaza duti mbega ejo tuzoba tumeze gute, tuzatwahakura indwara zimeze gute? Twebwe ibagira rihari aha muri komine Runyengeri hariho ahantu bitwa ko bakererera inka, n'ahantu ata kintu na kimwe kihari, nta nzu ihari, ni mu vyatsi nk'uko nta mazi uretse n'amatara, donke ni nko mw'itongo ahantu mu kibanza gusa, ata kintu na kimwe kihari kiretse ivyatsi gusa. Vuga baragenda bakabagira ahantu kuri tere, amahezi bagasigaho nyene, birya vyose bagasigaho. Uwo munyagihugu yahora abura hari toborera canke nyina agatinya no kuritobora kubera gutinya, uwo mutura ku mutwe butaratamanzura iyo yiteye mu ngundu y'igitoke canke iyo yisakiye mu gisaka, aho naho atari karakinjakinja mu mukenkekenke ukamuha imikoro akabona kwikora mu gahogo. Ari ivyo kogwa kugira ngo amacuniro canke ibagiro ribe rikwije amategeko na cane cane ryubahiriza n'isuku. Mu batanze intererano kubikwiye gukorwa, umwe muri bo Mamer Sabshimike aramutswishira hamwe abagenzi b'ibidukikije riharanira kubikingira, amenyesha ko ubundi amacuniro adashobora gushigwa ahariho hose. Icambere gitegerezwa gushigwaho muri iyo nzu y'ibagiro nuko hategerezwa kuba hari amazi menshi cyane mu miringoti, amazi adakama nk'uko tugize iminsi tubona mu gisagara ca Bujumbura amazi akama. Ikindi kintu gitegerezwa kugaragara muri iyo nyubakwa y'amacuniro nukuvuga imbere yo kubaka iyo nyubako bategerezwa gutora ikibanza kininiya cyane. Ico kibanza rero gitegerezwa kuba kure cyane y'ahantu haba abantu, uko ntakoza guza kubaga inka iboroga ucumita inka abantu babona, na cyane cyane abana, ni ibintu bitaryoshe kubona. Iyo nyubako itegerezwa kubakwa kure y'isoko ry'amazi canke umugezi canke uruzi, kugira ngo amazi ntiyandure imicafu ivuye
muri iryo bagiro. Ikindi kintu gitegerezwa kuboneka muri iryo bagiro ni kinogo cyo gusukamwo amazi yakoreshejwe canke ibinogo basukamwo amaraso yavuye muri izo nka bariko barabaga. Ugaca usukamwo nyene inyuma y'ayo maraso harava n'inkonda n'ibifuro biva mu nka ibazwe kubera ubwoba irarekura ifuro n'ibikondakonda. Ivyo navyo bitegerezwa kurangurura mwa ca kinogo gitegerezwa kuba carubatswe, hategerezwa kuba imiringoti itwara ayo maraso n'izo nkonda n'ivyo bifuro mwa vya binogo twavuga. Harategerezwa kuba harimbwe inyabarega niniya cane batamwa amayezi kugira ngo wa munuko ntubandanye unukira abantu n'ibinyabuzima. Hejuru y'ivyo Mamesa Bushimike ahejeje gushikiriza, wabwirizwa no kubaha amategeko agenga amacuniro canke ibagiro. Ikindi nuko hari n'uburyo bwo kubakamwo amacuniro kugira ngo afatwe nk'ayakwije ibisabwa. Ivyo turabisigurirwa n'uyundi mutumire Mireille Mizero asanzwe ari umuhinga yanonosoye ivyigwa bijanye n'ubumenyi bw'ibidukikije. Kugira ngo ivyo bibanza bibe bikwije amategeko, ayo mategeko no kuyashiraho. Abayashiraho naho bakeneye gukoresha ibipimo. Hari ibipimo ngenderwako biranga amahinguriro akora vy'amacuniro, kuko amacuniro ari mu mugwi w'amahinguriro, ariko rero ayo mahinguriro y'amacuniro afise ibipimo vyayo byaranga bituma ayo mazi ava mu byo mukoza inyama babaze canke mu gusukura aho bakoreye adashobora kuvangwa n'amazi asanzwe, aya mazi yo mu migezi, aya mazi yo mu nzuzi, ngo bapfe kuyasuka aho babonye hose atakibanje gukorwa. Hariho rero ibipimo bifatirwako bizwi, abahinga barabizi birahari, bigashobora gutuma rero bamenya bati amazi ava mu macuniro ateza kuba atarenze ibipimo bingana gute. Byose rero biva mu ntango ya byose hatangura amategeko. Ayo mategeko mugabo agafatira ku ngero zizwi z'ibintu biba biri mu mazi bituma ayo mazi imbere yuko aja mu yandi mazi dukoresha abanza kuyungururwa bikwiye, kandi bakaba babanje no kuyakingira ko ajamwo iyindi micafu ituma ayo mazi ashobora guhumana agahumanya n'ibidukikije. Inshuti bakunzi b'ikiganiro dukingire ibidukikije, mwari muhejeje kumva ibiranga amacuniro akwije ibisabwa. Iciza cyo gushiraho isuku ku macuniro mbere akanubakwa mu buryo bukurikije amategeko ntibifise akamaro mu kwirinda ingaruka mbi gusa. Afatiye nko ku mazi arimwo imicafu ikomoka ku macuniro agatembera mu nzuzi n'ibiyaga akabangamira ibidukikije, Mireille Mizero umuhinga mu bumenyi bw'ibidukikije arasigura ukungene ukwirinda ingaruka mbi vyoba nk'uteye ibuye rimwe ariko akagema habiri. Iyo ayo mazi rero amaze kuyungururwa bijya bakuyemwo biba bifise akandi kamaro bishobora gukoreshwa, si byo gutabwa. Burya gusuka amazi acafuye mu nzuzi ni no guhomba utabanje kuyakuramwo irya micafu. Kurya micafu burya ibikirimwo ibindi bintu dushobora kubikoresha by'akamaro. Hariho ivyo bishobora gukoreshwa mu kurondera umuyaga nkuba, hariho ibishobora gukoreshwa mu gucana umucano, hariho ivyo bishobora gukoreshwa mu gutabira imirima. Urumva rero imicafu iri mu mazi ni nk'ijya micafu yindi dusanzwe tuvuga ngo ni micafu, ariko tugasanga by'ukuri irashobora kugira ikimara. Nico gituma rero bidakenewe ko amazi agenda ari mabi mu kwanduza ibidukikije, kandi bamaze kuyayungurura ibirimwo bishobora kugira akamaro. Birashobora kugira akamaro katari gake. Hari n'ibikorwamwo amasashe atonona ibidukikije. Ibyo byose rero n'ubundi bikoresho by'utugenegene biva mu mazi ni byinshi bishobora gutuma bituma abantu batofata amazi yose ngo bayavange hanyuma ngo baheze bonone ibidukikije, kandi bashobora kubikuramwo ibintu by'akamaro bihambaye. Nk'ajya amavuta aba avanganye n'amazi, iyo bayatandukanije ajya amavuta arashobora kuvamwo ibikoresho byo gucana umucanwa mwinshi, ugasanga harabonetse
umuyaga nkuba umucanwa n'ibindi byinshi bivamwo by'akamaro bidakenewe rero yuko amazi arinda kononekara kandi ibyo bayashiramwo canke bayakuyemwo bishobora kugira akamaro katari gake. Ivyo byose kugira ngo bikunde nivyo kwikora uruhara rwa bamwe n'abandi rurakenewe. Abaharanira ikingo ry'ibidukikije batandukanye baravuga ko hakenewe urunani rwa bamwe n'abandi kugira ngo bikunde ko mu Burundi tubona amacuniro yubahirije amategeko. Ubwa Mame Sabushimike kimwe mu bikenewe gukorwa nuko abajeje intwaro hasi boshira inguvu mu gukurikirana ko amacuniro akwije ibisabwa ubwa mbere ahari kandi yubahiriza isuku buri munsi. Cokorwa nuko ubushikiranganje bw'uburimyi n'ubworozi bwotegura igicapu cy'inyubako y'akarorero abantu bose bagomba kubaka amacuniro bo kwisunga bakurikije iyo plan. Abajejwe intwaro bakama bubahirije na ntaryo ico gicapu ari iyo plan uje kubaka icuniro canke ibagiro. Abajejwe intwaro n'abajejwe ivy'ubworozi n'izisuku bakaraba neza kuyo muntu akwijije ivyangombwa. Ikindi cokorwa nuko abajenama b'amakomine yose mu gihugu c'u Burundi botegekanya amahera yo kubaka ibagiro kuri komine. Ikindi cokorwa nuko hoba isuzumwa ry'isuku misi yose ku macuniro, hanyuma basanze hari hagahaze bagategeka yuko iryo suku ritegerezwa gukorwa. Ababikora baruzuye kuko kw'ikomine haruzuye bajya baganga baraba ivy'amasuku. Abayangayanga nabo nyene turasaba misi yose kutazosubira kubagira mu gihugu hagati ku nkombe z'inzuzi. Anagira ndababwire yuko kuri Rwaba mu Karonda aha muri utu tugezi twa Bujumbura rirare nahiboneye jewe nyene bariko barabagira ku nkombe z'amazi bagatayo aya mayezi ya bindi binuka vyose vyabisigarira bitera ingwara vyanduza amazi vyanduza ikirere vyanduza impwemu duhema vyanduza ibinyabuzima. Mbere si mu kiyaya honyene no mu gihugu hagati ni henshi hatagira ayo mabagiro. Aho rero nico twama dusaba ko boyubaka. Umuhinga Mireille Mizero we asanga hanakenewe kandi ko abakorera mu bibanza bibagirwamwo bahabwa inyigisho z'ukungene bokora neza umwuga wabo. Ikindi uyo yanonosoye ivyigwa by'ubumenyi bw'ibidukikije amenyesha nuko abanyagihugu bihereza inyama z'ibitungwa vyabazwe bakwiye nabo nyene kumenya kwikingira. Uruhara cane cane urwa mbere rwogo n'urwa leta kuko nije byo gutunganya mwe n'ivyo bikorwa, hanyuma bagakorana amaministeri ajejwe amagara y'abantu, ayajejwe ubudandaji n'amahinguriro, ministeri ijejwe ibidukikije korora no kurima. Izo ministeri zirakeneye gukorana kugira ngo zishireho ivyo bipimo bifasha kugira ngo amazi avuye muri ayo macuniro bibe vyubahirije ingingo zashizweho muri rusangi, kandi babikoreshe ku nyungu z'abanyagihugu, ku nyungu z'uwari we wese afungura akanyama nabo bose bakora muri uwo mwuga w'amacuniro. Abandi bantu rero badashobora guhara muri abo bogira ico bakoze nabo nyene bakora muri uwo mwuga w'amacuniro bajya bayangayanga, barakwiye kwigishwa bagafashwa kugira ngo bamenye ko bokora neza umwuga wabo. Abenshi babizanyemwo na bagenzi babo n'inshuti zabo bakabazanira nk'abafasha, hanyuma ukuntu baza bararaba abandi uko babigira bagaheza nabo bagakurikiza. Rero ugasanga ibyo bakora nabi bigenda birabandanya kuko bitagira ubikosora. Nico gituma rero bakeneye kwigishwa kugira ngo bamenye ico bakora n'ico badakora, bamenye ingaruka mbi z'umwuga wabo ku bidukikije, ariko bigishwe n'ingene boshobora nabo nyene gukora neza umwuga wabo. Kuko ahandi hoho ntiwobwira abantu ngo nibahagarike kubaga canke ngo babuze kubaga ivyo bitungwa, ntivyokunda. Niwo mwuga wabo, niwo batunze. Hanyuma kandi murazi yuko niyo ako kanyama kabuze kw'isoko bitaba binezera abagakeneye. Nico gituma rero bikenewe ko bose bahimirizwa, kandi n'abagafungura nabo nyene bakabahimiriza bakabigisha kugira bamenye iyo nyama iva
ko iyo hadasukuye hatameze neza nabo bashobora kugira amagara mabi kandi bigatera ingaruka mbi ku butunzi bw'igihugu no ku mibereho y'abanyagihugu ubwabo. bakundi ba FPA ijwi ry'abanyagihugu ni no kuri izo ntererano z'abatumire bacu turangirije ko ikiganiro cy'uno munsi cyari gishimikiye ku byokorwa mu guhangana n'ikibazo cy'isuku rike birangwa mu bibanza bimwe bimwe bibagirwamwo ibitungwa mu ntumbero yo kwirinda ingaruka mbi twababwiye mu gice cya mbere. Nshimira abatumire Mamere Sabushimike na Mihaye Mizero ku ntererano zabo z'ukungene icyo kibazo cyotorerwa umuti. Namwe twari kumwe muduteza abiri mu nyemerere ndabashimire ndabibutse kandi ko uyifuza gusubira kumviriza n'ibindi biganiro bijanye n'ibidukikije hamwe n'ikingirwa ryavyo arashobora kubisanga ku rubuga ngurukana bumenyi rwa RPA ariko www.rpa.pi mu gace kahariwe ivyo biganiro canke akabisaba mu kwandika ubutumwa bugufi ku nimero iri ku muhora wa WhatsApp itangwa n'akamenyetso ko guteranya 49 17 iyo nimero mushobora kandi no kuyitangira ko ivyumviro vyanyu ku biganiro bijanye n'ibidukikije mwifuza ko tubashikiriza. Eloge Divine Mesha mwari kumwe kuri mikro nkaba ndabikebanuye ndabifuriza tururanirwa mu bwanyu no mu banyu. Cari ikiganiro dukingira ibidukikije, ikiganiro mutegurirwa mukagishikirizwa na Radio Publique Africaine ijwi ry'abanyagihugu ku minsi yose ya gatanu. tugukengurukira nawe Eloge Divine Mesha na kuri ico kiganiro hejeje kudushikiriza duce dusodera ko ano makuru mwakoze mwebwe mwese mwayateze yompi bakoze bagenzanje umwe wese kuco yaterereye kuri mikro mwari kumwe na Ines Gakiza mugira amahoro aho muherereye.